Svo taka út hérna að við setjum svona hvítu bekknum, svartir. Taka svona? Nei, þú veist, þessi hvítu bekknum, það stendur hérna ekki stíl, bara 150 og bara 20, 10. Þú veist, það er að hafa svartan líka. Settings. Já, ég held þú hvað það geta var, sko. Við getum tekið aðtekki hjá okkur öllum. Kannski komið hérna með keppendur hjá hana. Ég vil að byrja því að bjóða velkomin á Íslandsmótið í 401 bílskasti árið 2021. Það er þetta er í 7. skipti sem við höndum Íslandsmótið og þetta er veit áfraka á bæði stelpur og strákum sem er bara frábært. Stelpurnar munu spila á 2 mótum sem það hérna. Strákarnir munu spila í 2 riðlum á 2 borðum hérna. Og þetta er sem sagt í riðlunum við spila best af 3, svo við spila best af 5 alveg fram að undanúrslitum og þá spila best af 7 og svo spila best af 9 í úrslitaleikjum. Það er 8 manna úrslit báðum megin, þannig hjá körlunum komast 4 áfram á báðum riðlum, hjá stúlkunum að það fyrir ekki drengjum víst og hjá stúlkunum að þá eru sem sagt og fara 2 efstu beint í 4. manna og meðan hina 4 stigum þá er að spila við í 4. Við útskýrum það alltaf eftir, ekki það ákveði. Ég raun fá Flóru til aðstofa hérna stúlkumeitt sérstaklega og það er aðra til þess að það er eftir 15 pílur þá er sem sagt búlaður á legginn 15 umferðir sem það fyrir ekki 15 pílur 15 umferðir sem er nú 45 pílur þá búlaður fyrir vinnu legginn og sem fyrrnendur byrja leikinn og búlað í 8. Þegar við að minna keppendur á það að þegar þeir eru ekki að kasta, ekki gleymi búin að standa hérna og bíða og horfa á spjaldir við hliðir á leiknum. Þeir eru alltaf á bak við leikmann, cirka 60 cm frá hann, það er svona frá hann. Þetta er að þegar við vita ekki getur leiknum. Og svo þegar við erum að kasta, þá má ekki trufla spilarann við að tala eða segja eitthvað á meðan hann er að kasta. Þegar þið kláruð ykkar kast á megin að stagna eða ánægð með ykkar kast, en um leið að taka pínan úr, þá verður alveg ámar eftir að segja eitthvað að trufla spilarann sem er að kasta. Ég er búinn að tala um alla spilarana, það er hvert og hvernig það eru 2 leikmennina sem mega, eða vilja, Axel, ekki, og Þórdís sem mega standa hérna. Þau eru sem 9 ára, eru vön að kasta svona, þannig þau mega kasta svona, ég búinn að fá leið frá öllum leikmennum að þau voru auglýsing segja. Það er það sem ég er alveg á þeim. Og þá ætlum ég að fara inn í riðlana og það er einn riðill á 5 sem
á tveimur borðum með 2 leikir í gangi. Og það er Regína, Þórunn, Andrea, Þórdís, Aþena og Thelma. Og við setjum leikinn í gang bara rétt strax, þannig 2 leikir í einu. Og ég er búinn að biðja foreldrum að aðstoða við það að vera til staðar. Þau mega aðstoða við þessar útskotin og annað sem er í gangi í þann tíma. Strákarnir, við spila hérna og þetta er streymisspjaldið. Það er Garðar, Sigurður, Alex Máni, Ástól, Tómas, Breki. Þið eru nokkuð sjálfbærir í það að koma ykkur á stað og ganga frá þannig að þið gerir það. Ég er verðsam mótfyrir, ég verð alltaf að fylgjast með. En þið bara látið leikið rúlega. Ef þið eigið næsta leik, þá er ég ekki vera frammi að chilla að slaka á það eða vera tilbúin þegar leikurinn er búinn til þess að geta byrjað aftur. Það þarf í rauninu ekki skrifara, það er alveg óþarfi, en hérna þið setið, hafið þið haft skrifara þegar þið eru að spila með skólingar, hvernig hafið þið gert það? Nei, við hefum ekki gert það, en hins vegar ef það komur með einhver vandamál eða kemur við í eitthvað svoleiðis þá þarf náttúrulega einhver að vera á bakvið til þess að leiðrétta það. Við erum að fylgjast bara með því. Já, við verðum hérna, ég og Bjarni og fleiri hérna sem verðum við kunnum á aðstöðu með það. Þetta virkar 99,9%. Já. Það er svoleiðis. Ok, nú að þið hérna og spjaldinu á endanum er þá Axel, Alexander, Birkir og Snæbjörn. Þannig að þið eru hér og eru líka alveg færir það sem það líka gangsleisleikandi. Þannig að ef einhverja spurningar? Og það er eitt þetta með streymisspjaldið að það muna að skipta nöfnið. Já, setja nöfnið þar, já. Já, áður en leikurinn byrjar. Þannig að það sé rétt nöfn á streyminu. Þau tölum úr að einhvern veginn alveg. Eitt viðbót, svona upp úr stöðhálf 3, að þá verður fyrir krakkana pizza og pínu góðstamílu þegar upptalið er eiginlega að klárast. Já. Ok? Það var að panta einn glutulaus. Já. Einn. Glutulaus. Já. Let's see. Þá er bara game on. Gangi vel.
gæti verið að þegar Björn er byggt að hann eins og það er náttúrulega að kveikja öllu bara í einu ráðinu og byrja
svo þarna og kemur samt upp fáum spilnum. Leiðin. Já. Mjög sík spil. Þetta á að vera ekki með Já, ok. Það er Sigurður. Það ekki? Sex bílur. Þetta fyrir sjöfnum.
Það Alex og Tómas. Alex og Tómas. Gera kostnum. Nei, það ekki. Ég gef kost. Ég var að byrja í Vítanum Games ef við start. Við veitum start síðan að þetta. Já. Það var mjög hlustur að því. Var hann undan? Nei, þú varst undan. Er ég undan? Já. Alex er undan. Já.
náttúrulega ekki strax. Þið takið þessi 6 og svo leikja strax.
Þetta er bara sjálf.
Strax eftir búin og 6.
dæma þetta. Þess vegna
vill alveg teimur þetta. Ég vil alveg teimur þetta. Ég vil alveg teimur þetta. Alex, come on. Alex, vaknaðu, koma svo.
Thank
Flott.
stóri leiklisjálfur og kolmett aftur við kross. Skipið að halda ykkur frá okkur. Það var allir sigurðist, það skrúðum. Það var seinast sko. Seinast sem að þetta var fyrir okkur mánum. Það var fyrir Alexander og tapaði 3-1. Náði sensor til 2-2 og sko hann tapaði legg sem var nátt að vinna sko. Og nú er hann búinn að æfa þetta meira. En ég var sett að taka fyrsta leik sko. Það var þetta. Eftir 128, það var ára til 70, það var 38, 34, líka tók 16. Hann stýttir í 78, ég klíkja aftur á 50, svo 16, hann tók hann út á 48 síðan. Tvær í hérna þegar þetta skiptir máli úr stundir. Need that break out?
Ég bara komin í hugsun og þér bara næstu víst. Já, það. Hættu. Sæði. Allt í. Andrea og Telma hér. Agnes og Telma. Á hlutur þetta kemur. Já, við byrjum. Hvað varst að kasta lera? Ég veit líka hvort þú settir eitthvað í bókin. Það er bara hvort þú tók.
truflaði mig mjög mikið þetta. Núna að sjá þig tafa. Nei, búin að sjá. Í 88. Fyrsti leikurinn tapaður í dag. Svo heitir hún. Ég
fyrir það. Það var þannig. Sandra, þetta er verið ég. Regín og Sandra. Heyrðu, núna búin að Andri og Andri. Pólitíks og Regín og Sandra skilur það. Alexander Garðar hérna og Alex Birkir þarna. Besta 5. Þú vannst. Ólafur skal byrja, þannig að fyrirnefndir byrjar að búi. Alex byrjar að búi og Alexander byrjar að búi. Það búið fyrir aðleikinu byrja. Ég skal dæmi hvor það. Ég búið 6 byrjar á þessu liði. Ekki byrja strax, það er ekki 6 æfðir. Það er bara svona svo setjum við það gráður. Ég láta það að það er ekki eins og þetta leið, það er ekki dótt. Já, 6 og svo búið.
hann er undan, já. Þá byrja ég. Já, byrja það að stilla hann inn. Hello, best of him. Game on.
var mikið.
Já, ég veit að hann að pressa.
Nei.
Núna. Gangi ykkur vel, Stíl.
Sunna, ég er með myngra hérna. Hún vann fyrsta. Þórunn, þú byrjar þinn með takk fyrir.
Þýðir hvað? sem þýðir að Þetta fer ekki að dekka það. ég hérna tilbúið að afnæma 45 bílur til það kosta leikur að afnæma 45 bílur bara klára leikina doppul, það ekki svolítið alveg alls sem byrjar og svo segir við skrifum það engin 45 regla og það kastar úrslitaleikurinn í Katar var að byrja og bara svo við höfum það á einu að leikmennir að samþykka að það er ekki 40 bíla bólreglar sem þessum úrslitaleikur var kláð með doppul þannig sem meðvitað það við setjum okkur inn svo getið þið byrjað
vantar hjá þessu svo vantar við þannig að ég segna skor. Ég ætla aðeins að ég ætla að sjálf bæti við skorinn ég ætla að tala Bjarna þetta er að skorinn það er 4.000 það var einfaldist þegar það grefur hjá síðastu skori Aðalsteinn. já á hvað ég varstu það Gerðu þetta núna. Til að það. Þannig að það er 190. já 190 eftir Býta þessu. ég setja hérna á
take out. Já, take out first. Leggur og leikur. Vel gert. Gracias.